Bye-bye na, mami. Bye-bye. Dirk tuyok. Ha? Dirk tuyok. Swim. Swim. Ulan ng balay dito sa balik ko ka. Wala siya tira. Wala na sila sinayunan. Wala na sila sinayunan. Water? No. Water? Water. Water. Ato na mo. Ah. Ikaw bonito. Lantaw diri lantaw. Hi. We're swimming. Mamang. Swimming sa dagat. Mamang dagat. Swimming again sa dagat. Again, mamang dagat. Swimming dagat. Ha, lah tao nga. Oh, gunit ba na tindong ana. Ha. Nadi anak na to. Say something. Ako dadat ko. Ako dadat. Dadat. Hey. Yay! Uy, ana be, gunit ka ha. Ana to, nga gunit ha. Tara, gunit pa tindog. Tindog. Hold lang. Hold lang. Ana. Ay, Ana. Sige, hold lang. Hi guys. dadat. Ay, guys. Oh, duha ka kamot, duha ka kamot. Duha ka kamot, duha ana. Ay, guys. Bantayan lang gamay, bantay gamay. Oh, kana. Oh, dili po dai kamot. Ha? Ana. Ana ka. Ay ko kamot, madlok siya. Ana ka pag-hold ana. Ina, Ana, hi. hi. Hi, sana yun. Ano, hi guys. Hi, guys. Ayun. Swimming at the sea. Mamang kay. Now we are kuan. Na. Guys, sila. Ha? Guys. Sa kanta. Na daw siya. Guys. Guys. Daghan na din gusto, oh. Gusto na. Kana kulit ba? Kulit hadlok daw sa kulit. Lah, maluno dala. Lah. Kana ba gusto na? Kanawa to. Kana gabundo ba? Ugot. Mukha lagi naggusto lagi. Sige, swimming. Swim. Bata. Ha? Bata. Asa bata? Look. Where's? Where's bata? Bata na. Look. Bata. Bata? Ano bata? Laki. Sakit? Look. Kaya sa hi guys. Hi guys. Swimming may dagat. Now water. Ha? Bata. Na water. Butangan na to water oh. Ang butang water ba? Then the water.